Permisi. Selamat pagi Ibu, selamat datang di Apotek Kenanga. Ada yang bisa saya bantu? Begini Mbak, anak saya sakit, sepertinya pilek. Oh, anak Ibu ya yang sakit. Iya Mbak. Baik Ibu, izinkan saya mengajukan beberapa pertanyaan ya Bu. Iya Mbak, silakan. Baik, sebelumnya nama anak Ibu siapa dan umurnya berapa? Nama anak saya Sulastri, umurnya 9 tahun. Baik Ibu, untuk obat nanti Ibu bisa konsultasikan bersama apoteker kami. Mari Bu, silakan masuk. Baik Mbak. Selamat pagi Ibu, selamat datang di Apotek Kenangan. Silakan masuk Ibu. Saya Marisa, apoteker di sini. Siapa yang sakit Ibu? Ada yang bisa saya bantu? Bu, ini anak saya Bu, Sulastri. Adik kenapa? Apa yang dirasa sekarang? Pilek Bu. Iya, jadi anak saya hidungnya mampet, bersin-bersin, dan demam. Apakah ada gejala lain Bu selain yang Ibu sebutkan tadi seperti nyeri, demam, dan lain sebagainya? Ada nyeri juga Bu. Oh baik Bu, sudah berapa lama gejala tersebut berlangsung? Sekitar 2 hari Bu. Ada keluhan batuk ya Bu? Kalau boleh tahu, batuk kering atau batuk berdahak ya Bu? Ada Bu, sepertinya batuk berdahak. Sebelumnya, Ibu sudah memberikan anak Ibu obat apa? Belum Bu, saya hanya memberinya air hangat. Oke, baik Bu. Berdasarkan keluhan yang disampaikan Ibu dan adik, di sini saya akan memberikan obat. Mohon tunggu ya Bu, sebentar. Baik Ibu, ini saya berikan obat OBH Kombi Anak untuk meringankan penyakit anak Ibu ya Bu. Diminum 3 kali sehari sebanyak 2 sendok teh. Obat ini dapat meringankan gejala flu, demam, batuk maupun nyeri. Diminum setelah makan ya Bu. Oh, diminum 3 kali sehari, 2 sendok teh setelah makan. Benar Ibu, sebelumnya obat ini memberikan efek samping mengantuk ya Bu. Apa tidak apa-apa diminum siang hari? Baik Ibu, saran saya sebaiknya anak Ibu istirahat dulu yang cukup di rumah. Makan makanan yang bergizi seperti sayur, buah. Jangan makan dan minuman yang sembarangan. Jika masih demam, flu, batuk, atau gejalanya masih sama seperti sekarang, Ibu segera ke dokter ya Bu. Harga obatnya berapa ya? Harganya 16.000 saja Bu obatnya. Apa ada pilihan obat lain ya Bu yang harganya lebih terjangkau? Oh, ada Bu, sebentar ya Bu. Ini Ibu saya berikan Uni Baby Cook dengan kandungan dan khasiat yang sama seperti obat sebelumnya. Ini harganya 7.500. Obat ini juga menyebabkan ngantuk ya Bu. Diminumnya 3 kali sehari, 2 sendok teh setelah makan. Oh baik, saya ambil yang itu ya Bu. Baik Ibu, untuk pembayaran boleh langsung di kasir ya Bu. Terima kasih Bu. Terima kasih Bu. Terima kasih kembali Ibu, semoga sehat selalu. Cepat sembuh ya Dik. Iya Bu. Ini Mbak uangnya. Ya Bu, jadi totalnya 7.500. Ini obatnya. Semoga lekas sembuh. Iya, makasih ya. Duh, ini apotek panas banget ya. Udah kayak di kes, panas banget. Permisi Mbak. Selamat datang di Apotek Kenanga. Ada yang bisa saya bantu Mas? Begini nih Mbak, saya udah 2 hari ini gak enak badan, lemes. Mungkin gara-gara kecapean gitu. Oh, nggak enak badan ya? Baik Mas, atas nama siapa dan umurnya berapa? Saya dengan Bara, usia 22 tahun. Kalau boleh tahu, apa pekerjaannya Mas? Lalu alamatnya di mana? Mahasiswa, alamatnya di Jalan Cendana nomor 6.
Baik Mas Bara, ini nomor antriannya ya, nomor 2. Nanti akan saya panggil. Mohon ditunggu ya Mas, dan jangan lupa maskernya dipakai. Aduh mbak, gak usah pakai masker lah, saya nggak bawa masker soalnya. Gak usah pakai ya. Lagian corona tuh nggak bener itu, nggak bener, gak usah pakai masker lah. Mohon maaf Mas, tetap harus dipakai ya maskernya. Karena sudah sesuai dengan protokol kesehatan. Jika Mas tidak membawa masker, kami sudah menyediakannya di sebelah sana. Oke kalau gitu, tapi saya yang pertama dong mbak, saya bayar 2 kali lipat ya, 2 kali lipat saya bayar. Soalnya saya lagi buru-buru ini, lagi dikejar waktu. Mohon maaf Mas, tidak bisa. Ya udah deh mbak. Permisi bu. Selamat siang, selamat datang di apotek kami, Apotek Kenanga. Perkenalkan, nama saya Davina Maharani sebagai apoteker di sini. Sebelumnya boleh saya tahu siapa nama dan umurnya? Saya Bismar Albara, usia 22 tahun. Baik, masnya bisa dipanggil siapa ya? Bara aja bu dipanggilnya. Baik, Mas Bara sudah sakit berapa lama? Kalau badan sih kerasa sakit udah 2 hari ini bu ya. Untuk gejalanya apa saja yang sudah dirasakan? Kalau untuk gejala yang saya rasain nih 2 hari tuh, hidung tersumbat, terus badan juga demam, panas bu. Barusan saya cek pakai termometer, suhunya 38 derajat Celcius. Sama batuk juga deh, ini batuk. Batuknya berdahak atau tidak ya? Kalau batuk sih nggak berdahak bu. Apakah disertai sakit kepala juga? Nah iya tuh, kepala juga sakit. Apakah sudah meminum obat sebelumnya? Kalau obat sih saya belum minum apa-apa bu. Soalnya saya nggak berani minum obat kalau belum ada diagnosa yang jelas. Soalnya saya biasanya sakit sedikit juga udah konsultasi ke apotek atau ke klinik bu. Baik, sesuai gejala yang telah Mas sebutkan tadi, akan saya berikan obat Panadol flu dan batuk ya, untuk meredakan gejala hidung tersumbat, demam, batuk, dan sakit kepala akibat flu. Untuk pemakaiannya 3 kali sehari 1 tablet. Loh kok saya dikasih Panadol sih bu? Saya jauh-jauh loh ke apotek sini. Masa cuma dikasih Panadol, obat murah? Di warung-warung juga banyak Panadol, nggak usah saya ke apotek sini. Lagian obat murah gitu gimana bisa bikin saya sembuh bu? Kasihlah yang lebih mahal gitu, yang bagus. Baik, jika memang begitu, akan saya berikan obat Bodrex flu dan batuk untuk mengatasi gejala penyakitnya ya Mas Bara. Untuk pemakaiannya sama, 3 kali sehari, 1 sendok makan. Ya udah saya ambil yang ini aja deh, yang mahal kan nih. Tenang, saya bayar bu. Iya baik Mas, semoga lekas sembuh ya. Ya bu, terima kasih. Baik Mas, totalnya jadi 22.000. Ya ini mbak uangnya ya, 50.000. Kembaliannya ambil aja lah. Tidak usah Mas, terima kasih. Ini kembalian dan obatnya, semoga lekas sembuh. Makasih mbak. Permisi mbak, saya mau konsultasi lagi nih. Baik Mas, atas nama siapa? Masa lupa sih mbak? Saya baru juga kemarin ke sini. Mohon maaf Mas, karena banyak pasien yang sudah berkunjung, jadi saya tidak bisa mengingatnya. Bara usia 22 tahun. Baik Mas Bara, bisa langsung masuk ya ke ruangan apotekernya. Oke mbak. Permisi bu. Selamat siang, selamat datang di apotek kami, Apotek Kenanga. Perkenalkan, nama saya Davina Maharani sebagai apoteker di sini. Sebelumnya, apakah benar dengan Mas Bara usia 22 tahun? Betul bu. Ini saya gimana ya bu? Udah 3 hari ini saya minum obat ibu yang ibu kemarin kasih, nggak ada perubahan apa-apa tuh. Masih gini-gini aja saya sakit. Masih demam, masih batuk-batuk, masih sakit kepala.
Padahal saya udah beli obat yang paling mahal di apotek sini loh, Bu. Tapi mana nggak ada perubahan apa-apa. Saya masih gini aja sakit. Bagaimana ini, Bu? Begitu ya? Apa Mas meminum obat sesuai dengan dosis yang tertera di kemasan dan diminum secara teratur? Sudah kok, sudah sesuai apa yang Ibu beritahukan kemarin. Sudah saya jalankan semuanya. Kalau begitu, saya sarankan ke Mas untuk memeriksakan diri langsung ke dokter agar ditangani dan didiagnosa langsung oleh dokter ya, Mas. Ya udah kalau gitu saya ikuti saran Ibu. Baik, terima kasih, Bu. Baik, semoga lekas sembuh ya. Ya, Bu, terima kasih.